Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am ymuno mi yn y fideo hwn. Fan yma, rydym mynd i parhau gyda'r datblygiad o'r app sydd yn swyddogaethu fel yr chwaraewr ar gyfer fideoedd. Rydym wedi adeiladu swyddogaethu yn ychydig yn fwy uwchraddol arno fe, enghraifft nawr rydym yn gallu deddol pa un o'r fideo i chwarae yn yr rhestr chwarae, ac mae'r fideoedd yn dilyn yn nach ar ôl y llall yn hunan symudol. Ond nawr, rydym eisiau i wneud yr app yn ychydig yn fwy defnyddiol a defnyddio'r gyfeillgar yn fwy byth. Felly, ar gyfer hyn, mae gyda ni dwy newid yn y rhestr o bethau wneud, yn gyntaf ar y llinell 10 i arbed y manylion o rhestr o fideo yn yr llew ystyrfa y poriwr, ac yn al ar y llinell 11 y cyflestra i ychwanegu neu dileu y fideo oddi wrth y rhestr. Achos ar y foment rydym yn cadw y rhestr o fideoedd yn y dillad fel data codwyd yn llythrennol i mewn i'r cortaddiad, ac felly, pan rydym eisiau i ychwanegu neu dileu neu golygu y rhestr yma, mae'r hyn yn angen llawer o waith i dod i mewn i'r ffal fan yma, ac wedyn i olygu fe yn waith law. Fe fyddai hyn yn well os mae gyda ni rhyw fath o'r flwch destun lle rydym yn gallu alysgrifio ac i lido mewn rhyw fath o gysylltiad i rhyw adnodd weledigol neu fideo ar rhyngwyd, ac wedyn i pwyso ar rhyw botwm i atodi yr cyfeiriad hwn i mewn i rhyw rhestr i mewn yn yr cof o'r poriwr, sef y llew ystorfa. Felly, dyma'r peth rydym mynd i greu yn gyntaf, sef y testun blwch i mewnbynnu y cyfeiriad ar gyfer y fideo i atodi i mewn i'r rhestr. Felly, islaw yr peniad ar gyfer yr gair fideo chwaraewr ac uwchben yr tag ar gyfer yr fideo. Dwi'n mynd i mewn ysod y tag ar gyfer y gwrthrych ar gyfer y testun blwch fel hyn. Nawr, ar y llinell 39, dwi'n wedi ychwanegu yr tag ar gyfer yr gwrthrych saith mewnbynnu, ac wedyn yr tag ar gyfer yr gwrthrych saith botwm, ac wedyn yn yr tag saith mewnbynnu ar gyfer y dull, dwi'n wedi osod yr ehangder i fod 60% o'r ehangder dudalen, ac wedyn ar gyfer y prydoledd, sef cynaliwr y lle, mae'r hyn yn cynnwys yr testun glidwch URL fideo fan yma, ac mae'r tag saith mewnbyniad hyn yn y fath o testun, ac wedyn mae gyda ni y gwrthrych ar gyfer y botwm gyda'r testun mewn osod ar y botwm, ac wedyn hefyd ar y llinell 48. Dwi'n wedi ychwanegu yr is-prodeledd i mewn yn y dull gyda'r enw saith boddi, ac mae'n cael ei ysodwyd i'r gosodiad i boddi ar yr saith chwith, ac wedyn mae gyda ni y botwm newydd gyda'r gair dileu. Felly nawr, os ydyn yn y ffeil ac yn datblygu y dudalen, beth sy'n digwydd. A dyna ni. Dyma'r testun ar gyfer defnyddio'r i lido mewn y cyfeiriad ar gyfer yr URL o fideo ar y rhyngrwyd, ac wedyn y botwm i mewnysod yr fideo hwn i mewn yn y rhestr chwarae, ac wedyn gyda'r botwm dileu fan yma, mae'r hyn yn caniatau ni i dileu yr fideo cyfredol.
Nawr, y cam nesaf yw I ddangosod y ffwythiannau I ymdrin ar digwyddiadau pan mae'r bottom newydd yn cael ei clicio fel hyn. Nawr, ar y llinell 40 yn y gwrthrych saith bottom, mae gyda ni y prydeledd newydd, sef saith ar clicio, sydd yn galw ar y ffwythiant mewn osod pan mae'r digwyddiad hyn yn digwydd, ac wedyn hefyd ar y llinell 49 yn y gwrthrych saith bottom. Mae gyda ni y prydeledd newydd, saith ar clicio, sydd yn galw ar yr ffwythiant I delay. Y fideo cyfredol. Nawr ar y gwelod o'r ffeil, mae gyda ni doi ffwythiant newydd. Yn gyntaf, y ffwythiant mewn osod sydd yn allbynnu ar yr rhewlifordd yr gar mewn osod, ac wedyn y ffwythiant delay sydd yn gwneud yr un peth ond gyda'r gar delay ar yr allbyniad yn y rhewlifordd. Felly nawr, os yn ychyp y ffeil ac yn dadeblu dudalen, nawr os ydych chi'n clicio ar y bottom mewn osod, a dyma'r y gar allbynwyd ar y rhewlifordd, ac os ydych chi'n clicio ar y bottom delay, a dyma'r y gar delay hefyd. Wedyn, ar y foment, ydych chi'n dod I hyd o'r manylion ar gyfer pob un fideo oddi wrth yr gwastadolyn fan yma gyda'r enw a fideoedd. Felly nawr, yn atrach na defnyddio y manylion fan yma, ydych chi'n eisiau I creu yr rhestr o fideoedd trwy'r defnyddiwr yn lido y cyfeiriadau o'r fideoedd imiwn yn y testyn flwch ac I pwyso ar y bottom I mewn osod, ac wedyn I achub y manylion hyn imiwn yn y lleol ystorffer y poriwr, ac wedyn I boblogaethu yr dillad a fideo oddi wrth y lleol ystorffer yn atrach nag yn ei cael ei godwyd yn lythrynol yn y cod tarddiad, fel hyn. Nawr, y gyntaf beth yw, dyn wedi alenwi yr gwastadolyn o dillad a fideoedd gyda'r blaendodiad XX hen tandillech, ac wedyn dyn wedi creu yr anwybolion newydd gyda'r un enw sef a fideoedd sydd yn ei datganwyd ar llinell 28 fel dillad newydd. Nawr, os ydyn yn achub y ffeil ac yn dadebliad dudalen, beth sy'n digwydd, a dyna ni. Mae gyda ni nawr ar yr dudalen y neges gwach, dim fideo gyda'r ffurfiadau cynnalwyd, neu fath o'r mimau cynnalwyd, ac mae'r hyn yn wir achos ar y foment mae'r dillad ar gyfer y rhestr chwarae o'r fideoedd yn wag. Nawr, y cam nesaf yw I boblogaethu y rhestr chwarae trwy'r bottom mewn osod. Ar gyfer hyn, ar llinell 40, dyn wedi mewn osod yr prydeledd saith hunaniaeth I gyfartallu I TX fideo. Nawr, dyn yn gallu dod I hyd o gwrthrych ar gyfer yr blwch testyn yma ar y llinell 109 trwy'r anwybolion TX fideo sydd yn gyrchu y gwrthrych oddi wrth y dogfen trwy'r rhywbethfodd I gyrchu yr elfen trwy'r hunaniaeth gyda'r hunaniaeth o TX fideo. Nesaf, dyn wedi creu yr anwybolion newydd gyda'r enw LF tandillell rhestra sydd yn cael ei anbenodwyd gyda'r llinell oddi wrth y lleol ystorffa gyda'r allwedd tandillell rhestra, ac wedyn os ydy'r gwerth o'r anwybolion hyn yn nôl, enghraifft yn y sefyllfa
lle mae'r allwedd yn y lle o'r storfa nid eto ei creuwyd. Felly, i ambenodi yr anwolyn lf-ech rhestra i fod yn gwag. Ac wedyn, i cydydodi yr llinell yn y destun flwch, text fideo, i mewn i'r anwolyn hwn, aldodwyd gyda'r rhes neu maes gwahanol yn y ffyrdd o 4 arwyddnod, sef tanllell, traffig oldig, ac wedyn tanllell unwaith eto, ac wedyn i ambenodi yr lle o storfa gyda'r allwedd f-ech rhestra i fod y cymwysiad o'r anwolyn hyn, ac wedyn i gwachau y destun flwch, ac wedyn i rhedeg y ffwythiant prif i gychwyneddio y dudalen, ac wedyn yn yr ffwythiant prif neu yr saith prif mae'r gyda ni yr un beth fel o'r blaen, ond dyn wedi ychwanegu y nillau oddi wrth 63 i 66, sef yn gyntaf i creu yr anwolyn lf-ech rhestra i gerchu yr cymwysiad oddi wrth y storfa gyda'r allwedd f-ech rhestra, ac wedyn os ydy ei yn nôl, enghraifft pan nid ydy ei wedi ei creuwyd i ambenodi yr anwolyn i fod yn wag, ac wedyn i boblogaethu yr dulliad a fideoedd oddi wrth yr anwolyn hwn wedi ei hollwyd ar yr arwyddnodiau gwahaniedig, sef tanllell, traffig oldig, ac wedyn tanllell, a dyma'r tair llinell newydd ar y dechreuad o'r ffwythiant saith prif, ac wedyn ar yr diwedd o'r ffwythiant, dyn wedi symud yr galwad ar yr ffwythiant chwarae oddi wrth yr ardal hollfidol cyn yr galwad ar yr ffwythiant saith prif, ac dyn wedi ei ysodfe ar y diwedd o'r ffwythiant saith prif, fel y gallo y dudalen yn galw ar y ffwythiant i chwarae y fideo gyda'r dulliad a fideoedd wedi ei poblogaethwyd oddi wrth y llawr o storfa. Nawr, os ydyn yn llandardebau dudalen fel hyn, ar y foment mae'r crystal chwarae yn wag oherwydd nad ydym ni'n eto yn membynnu unrhyw gyferiad i mewn yn y testun blwch. Nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r hen dulliad sef y gwastadolyn XX hen, tanllell a fideoedd ydyn gallu alysgrifio y gyntafres fel hyn, ac wedyn declicio arno fe ac wedyn i dewis alysgrifio, ac wedyn ydyn yn gallu lido fe i mewn fel hyn, ac wedyn pwyso ar y botwm mewn osod, a dyna fe. Nawr, ydyn yn gallu alodrodd yr un peth gyda'r alres fel hyn. A dyna ni. Dyma'r alres, ac wedyn y trydydd res hefyd. Ac wedyn y pederydd yn yr un fodd, fel hyn. A dyna ni. Nawr, y beth nesaf yw i adeiladu y ffwythiant ar gyfer y botwm i delay. A dyma'r cod adeiladwyd i mewn yn y ffwythiant delay i ymdrin ar delayad o'r fideo oddi wrth y rhestra. Yr anwolyn hollbwysig yw'r anwolyn hollfidol fan yma, sef mynegau. Mae'r hyn yn cadw yr mynegau cyfredol o res i mewn yn yr dillad hollfidol, sef a fideoedd, ac mae'r res gyda'r gwerth yn yr
anwelyn elmenegau yn cael ei arddangos fan yma islawr yr fideo. Felly, yn gyntaf ydyn yn creu yr amrywolyn lleol LFX rhestr ac ydyn yn ei ambenodwyd i gwaglau ac wedyn ydyn yn dolenni trwy'r dulliad a fideoedd a phan ydyn yn dod i hyd o'r menegau cyfredol ydyn yn nedio drosto fe ar eich llinell 138. Os nac ydy, ydyn yn barhau gyda'r cydododiad o'r llinell amrywolyn LFX rhestr i creu yr cymwysiad ar gyfer yr dodiad imwn yn yr llew ystorfa yn y poriwr, sef FX rhestr, ac wedyn, ar ôl y doleniad, ydyn yn ambenodi yr cyfestr hyn imwn yn y poriwr gyda'r cymwysiad newydd yn yr amrywolyn LFX rhestr, sef heb yr chres gyda'r menegau cyfredol, ac wedyn, oherwydd nid ydy'r chres cyfredol yn bodoli ydyn yn namin un oddi wrth yr menegau cyfredol, ac os mae'r hyn yn llai na'r dyddym, i osod fe i fod yn dyddym. Ac wedyn, gyda'r cymwysiad newydd yn y llew ystorfa, gyda'r allwedd FX rhestr, ac hefyd gyda'r dulliad a fideoedd at newyddwyd ydyn yn galw ar y ffwythiant saith prif unwaith eto i al dadebru y holl rhestr chwarae. Felly, os ydyn nawr yn ychyb y ffeil ac yn dadebru y dudalen beth sy'n digwydd, nawr os ydyn yn clicio ar yr pedwerydd fel hyn, ac wedyn clicio ar yr bottom i delay, felly beth digwyddodd oedd, fel da chi'n gweld, roedd yr chres olaf yn llwyddiannus yn cael ei delay oddi wrth y rhestr, ac ar gyfer yr chres mae'r manylion islaw y fideo nawr yn arddangos y mynol ar gyfer yr chres gyntaf, ond mae'r fideo yn dal chwarae yr fideo deleywyd. Felly, os ydyn yn edrych ar y neges gwallt fan yma, ma'n yn dweud ar y llinell 103 mae'r gothrych L SP rhestr dyddym yn nôl. Felly, os ydyn yn gofyniad sut ydyn yn dod i hyd o'r gothrych LSP rhestr dyddym, mae'n hyn yn cael ei cyrchyd oddi wrth yr elfennau o'r dogfen gyda'r hunianiaeth SP rhestr a wedyn yr menegau olaf. Felly, os ydy'r menegau olaf y mwyaf, sef yr olaf yn y rhestr yn y dulliad a fideoedd, ac ydyn yn delay hynny, fe fyddai y gothrych dychwelyd oddi wrth y ffwythiant yma yn wag neu yn nôl, ac wedyn yn achosi yr gwall sydd yn arddangos fan yma ar y llinell 103, ac felly fe allai hyn i fod y peth a achosodd yr gwall gyda'r fideo fan yma sydd yn chwarae i fod wedi ei dilewyd. Felly, i datrys y trafferth hon, mae angen i mynosod rhyw fath o prawfholiad i prawfholi ai ydy y gothrych yn bodoli neu y menegau yn bodoli, ac os nad ydy, i wneud yr addasiadau angenrheidiol i osgo unrhyw gwall. Er enghraifft fel hyn,
Nawr ar y llinell 103 ydyn ni'n yn parholi ar gyfer ei fod ar gwrthrych LSP rhestr ddim yn nôl. Ac wedyn, os ydy'r canlyniad o'r gweithrediad yn llai na ddim, i osodi yr anwybodlyn elmenegau olaf i fod yn ddim, ac wedyn i gerchu yr gwrthrych gyda'r hunaniaeth hyn, sef gyda'r hunaniaeth SP rhestr ac wedyn yr elmenegau olaf, ac i benodi fe i mewn i'r anwybodlyn LSP rhestr ddim. A dyma'r gwrthrych ar llinell 109 sydd yn cael ei benodwyd gyda'r is-priodoledd o'r saith fath wyneb pwyster i fod yn arferol. Nawr, os ydyn yn ychydig y ffel ac yn llawn dadebri at y dalen fel hyn, nawr, os ydyn yn clicio ar y olaf res yn y rhestr chwarae, ac wedyn nawr, os ydyn yn clicio ar y botwm delay, nawr, yn hunan symudol, mae'r fideo yn chwarae yr fideo gyntaf yn y rhestr chwarae. Felly, dyma'r trafferth wedi ei datrys yn llwyddiannus. Nawr, os ydyn yn dychwelyd i'r rhestr beth i'w wneud i'r llinellau 10 ar 11, angen ar newid i arbed y manylion o rhestr o fideo yn yr lleol ystorfa yr poriwr, ac hefyd yr cyfleustra i ychwanegu neu dileu fideo oddi wrth y rhestr. Dwi'n meddwl mae'r hyn wedi ei chael yn ei hadeiladwyd yn llwyddiannus, felly ydyn yn gallu troi stwntiau neu hantiau fan yna i fod yn dyddiad fel hyn. A dyna ni. Ac ydyn yn gallu symud nhw i mewn i'r adran cyflawnyd fel hyn. Nesaf, anglyn ar 2 newidiau nawr ar y llinellau 10 a 11, sef i symud digwyddiad saith ar alfentioli oddi wrth corff tag i saith ffenestr, saith ychwanegu digwyddiad randawr ar y digwyddiad saith alfentioli, ac hefyd i osod blaendodiad FX tu flaen i'r gwastadolion hollfidol. Mae'r rhain yn berthnasol i'r paratoi yr cod fan yma ar gyfer yr alliogrwydd o'i defnyddiol fel pecyn yn rhanbarth o apau eraill, enghraifft i mewn yn y gyntaf newid, i symud y digwyddiad saith ar alfentioli oddi wrth y corff tag yn unrhyw ap. Mae yna dim ond un tag corff. Felly, os ydyn yn lleoli yr cod fan yma i galw ar yr ffwthiant alfentioli ar y digwyddiad o'r Saesnig ar alfentioli i mewn yn yr tag corff, fe allai hyn yn achosi cymlethdod. Os ydyn eisiau i gyfrannu y cod hyn yn y sefyllfaoedd, enghraifft pan nid ydy'r gyfrychau perthnasol i'r cod hyn yn ei llwythwyd yn gyflawn i mewn yn yr ap hynny. Felly, i ysgoi y fath o trafferth hon, ydyn yn gallu ysgrifennu yr un swyddogaeth yn ffordd arall fel hyn. Yn gyntaf, ydyn yn gallu godynnu mas yr priodoledd o'r digwyddiad hwn oddi wrth y tag y corff fel hyn. Ac wedyn i mewn yn yr adran ar gyfer yr JavaScript. Yn yr un fodd fel ydyn yn ychwanegu yr randawr ar gyfer y digwyddiad ar gyfer y gwrthrych chwaraewr
rydyn yn gallu gwneud yr un peth ar gyfer y gwrthrych ffenestr, neu saith ffenestr fel hyn, na'r yn ytrach na galw ar y ffwythiant al-faintoli, union yn y tag o'r corff. Pan mae'n ein yn gael ei al-faintoli, rydyn yn gallu gwneud yr un peth trwy'r y cod JavaScript, fel hyn, gyda'r y gwrthrych saith ffenestr, ar gyfer yr digwyddiad al-faintoli. Felly nawr os rydyn yn ychydig y ffeil ac yn llawn datblygiad dalyn fel hyn, nawr yn ytrach na galw ar yr ffwythiant i al-faintoli ar y digwyddiad o'r al-faintoliad o'r corff. Rydyn yn ychwanegu y grandawr ar gyfer yr digwyddiad o'r al-faintoli o'r gwrthrych saith ffenestr, ac pan mae hyn yn digwydd, mae hyn yn galw ar yr ffwythiant al-faintoli. Felly nawr, os rydyn yn ychydig y ffeil, ac wedyn yn llawn datblygiad dalyn fel hyn, ac nawr, os rydyn yn al-faintoli porio fel hyn, fel ydych chi'n gweld, mae'r rhestr chwarae yn al-faintoli yn ei uchder ar yr un uchder neu yr un gwastadlun fel y fideo. Felly, yn ôl yn y rhestr beth i wneud, mae'r newid ar llinell 10 wedi ei adeiladwyd yn llwyddiannus. Nawr, ynglyn â'r newid nesaf i osod blaendodiad eich tu flaen i'r gwastadolion hollbydol. Felly mae'r hyn dim ond beth syml o'r i alenwi y gwastadolion o'r ffal fan yma i dechrau yn ytrach na'r gyda'r eg, i dechrau gyda'r eg ef i wneud nhw yn ychydig yn fwy wahanreddus neu wahanreddfol yn y sefyllfa pan mae ydyn nhw yn cael ei aldefnyddiwyd fel decyn yn apau eraill, fel hyn. A dyna ni gyd ar gyfer y newid hyn. Felly rydyn ni'n gallu troi y stwnch i fod yn dyddiad fel hyn. Os rydyn yn llawn datblygiad dalyn, mae'n dal yn gweithio yn llwyddiannus. Ac hefyd, rydyn ni'n gallu symud doi newid union i'r adran cyfhawyd fel hyn. Nawr, ynglyn â'r doi newid yn gwedillio yn rhestr o beth i'w wneud, mae'r rhain yn berthnasol i swyddogaethau fyddant yn gwneud yr app hwn yn eithriadol yn defnyddiol, sef yr abledd neu cyflestra neu swyddogaeth i allforio ac i mewnforio rhai restrau gwahanol. Ac rydyn yn gallu gwneud hyn trwy'r, dwi'n meddwl, ychwanegu doi botwm ar y brig o'r dudalen ar ochr dde, fel hyn. Nawr, ar llinellau 40 i 42, dwi'n wedi gwneud ambell o'r amnewidau i'r cod. Yn gyntaf, dwi'n wedi newid yr tag ar gyfer yr peniad oddi wrth H1 i H2 i wneud y teitl yn ychydig yn llai, ac wedyn dyn wedi mewnnosod yr prodoledd saith dull i ampenodi yr is-prodoleddau saith boddi i fod ar y chwith ac gyda'r ehangder o'r 50%, ac wedyn dyn wedi mewnnosod y botwmau newydd gyda'r destunau i mewnforio ac hefyd i allforio. A phan mae'r defnyddiwr yn clicio ar y rhain, mae'r
y gyntaf yn galw ar ffwthiant mewnforio ac yr ail yn galw ar ffwthiant allforio. Ac hefyd gyda'r rhain, mae gyda nhw yr trodoledd 7 dull am benodwyd gyda'r is-trodoledd 7 boddi ar yr chwith ac gyda'r ehangder o 20% o'r ehangder yr dudalen. Nawr, y cam nesaf yw I adeiladu y ffwthiannau mewnforio ac allforio fel hyn. A dyma y dau ohonynt, y ffwthiannau mewnforio fan yma ac allforio fan yma. Ond, ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn eisoes yn digon hir. Felly, dwi'n meddwl rydym ni'n mynd I parhau gyda'r y ddau o'r rhain yn yr fideo nesaf. Felly, dyna ni I gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn edrych yn fod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.